fjarlægja auði A6 fjórir B engja vardælunar Boskvaf P44. Halló, velkomin á þennan nýja myndband. Í dag ég sýna þér hvernig ég mun fjarlægja með auði A6 mínum fjórir B engja vardælunar. Í fyrsta lagi verðum við að koma vél til TDS stöðu og þetta sem við þurfum bílinn lyftu með tjakki hliðalægt. Þá erum við að fá inn í bílinn og setti fimmta gír. Nú fáum við út aftur og snúa lyft hjólinn við henni akstur sátt á olíufylleg háls í TDS merkið má á hans haft. Vélin er nú í TDS stöðu. Nú erum við að fjarlægja loftinntaka. Næst, fjarlægja við inntaka margvíslega. Nú erum við að fjarlægja sviga tímasetningu belti kápa. Eins og þú geta sjá terrainspeeding dæla er knúin áfram af belti frá vinstri amshaft. Það er þess vegna sem við verðum nú að gefa út þvinga af vingjafardælunar og fjarlægja belti. Við fastur fyrst pinna í inngjafardælunar, þannig að í upphafi afhendingar er ekki leiður rétt. Þar sem vélin er á TDS stöðu, innspýting dæl og okkar er sjálfkrafa læst. Næst, leysa við belti strekkjara á inngjafardælunar. Fyrir þetta verðum við fyrst að opna festiskrúfuna og losa strekkjara með átaksmæli. Nú verðum við að taka í sundur dreif blökkina á vinstri amshaft. Fyrir þetta verður opnuð með ratthetóntir prototífi haldin og með aljanskipti lykill. Við getum nú fjarlægja talíu með belti. Við erum nú fastur á skynjara. Næst, losa við skrúfurnar á eldsneyti inntaksþrenginga línu og öftur línu til hægri inngjavardælunar.
Nú erum við að fjarlægja 6 dísellínur aftur inngjafardælunar leiðir til Injetors. Línurnar eru nú tekin í sundur. Nú erum við að leysa 2 skrúfur af inngjafardælunar að dæla úr aftari tímasetningu belti kápa til að aðskilja. Og nú erum við að aftengja skynjara snúru inngjafardælunar. Nú erum við að fjarlægja skrúfurnar 4 inngjafardælunar að dælu frá vél að aðskilja. Og að lokum, lyfta við vandlega dæluna frá vélarrúminu hár. Ef dælan kemur ekki burt, einfaldlega með hendur örlítið hrista á dælu þar dælu hreyfist. Ég vona að ég hafi hjálpað þér og ég óska þér mikið gaman í vinnunni. Fyrirvari, það er engin ábyrgð og engin ábyrgð á nákvæmni og heilleika verka sýndar. Vinsamlegast spyrja faglega vélvirki með leyfi áður en þeir reyna að gera sig. Vinsamlegast lögbundin öryggisleiðbeiningum að fá engin meiðsli. Þakka þér. Bless.